Jalan Tepuk ini lagi. Jul Dwipa. Ki. ALT sip tab. Pas. Pun. Nggih, transfer. Coba transvision. Coba. Nggih. Pun. Pun. Oke. Bisa. Coba lu. Coba lu. Ya, ada mati. Karena di pertengahan orang Indonesia. Yang tadi kok kelilingan niki, yang. Oh, nggih. Ya, ya, ya. Beri, Beri, seken ya. Harus yang cuk ya. Yang cuk ya. Kayak mak cuk kan. Itu kan air. Ke Zoom nggih, sekarang ya nak pun live niki. Sing, sing dah. Di kenapa? Ya, stabil ya. Ya? Tapi nih. Mungkin ini kenyang, oh. Ini pun mentok. Pun mentok. Berarti ini kita nyidang, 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 ya. Harus main di kaki ya, di kaki. Oh, main di kaki. Dan niki, dan niki, niki, dan niki. Tapi teguh, ha? Mau itu, teguh, ha? Pun, pun lah. Wah, pun teguh pang sejajar. Nah. Kono, pun. MC ini tuh, nah. MC ini, nah. Ah. Berarti Tegang di sini, tegang di sini. Kenapa? Berapa menit maksimal? Tegang, tegang. Boleh ya? Enggak. Zoom, zoom, zoom. Iya, Pak. Kosongan ini. Tapi mau pisah. Kan karena Juri, dia kan juri dulu. Ini kosongan, kalau ada spesifik. Ada kosong, bener. Ini kosongan ini. Lengkapan. Apa? Dokumen. Perlengkapan. Masa? Anu. Nah, sirah jurinya. Cuma ini harus ini benar, Pak, lebih kena, lebih kena. Wah. Lakmanin ini, Pak Eri. Ini lakmanin. Coba. Ganggu. Ngelah muncul udah kan, menang coba. Selamat pagi. Dengan apa, Dik? Selamat pagi. Oke, semua bisa mendengar suara Ibu ya? Oke, bagi Bapak Ibu pegawai guru, acara akan segera dimulai. Bagi anak-anak, anak-anak Ibu tercinta. Halo. Hai. Halo, halo yang di bazar. Halo, halo. Halo, halo, hai. Oke, tolong yang pertama, tolong sterilkan area bazar nggih. Pak Wiguna, Bu Rendi, tolong dibantu sterilkan area bazar. Karena acara akan segera dimulai. Jadi yang standby di bazar hanyalah petugas yang berjualan di saat ini. Ya, baik. Anak-anak semuanya cari tempat yang teduh, yang nyaman untuk kalian duduk. Cari tempat yang teduh ya. Radite, duduk yang rapi, anak ganteng. Anak-anak yang di depan Padma sana segera cari tempat yang teduh. Acara tidak akan dimulai kalau masih rame ya. Oke, silakan sterilkan area bazar. Anak-anak cari tempat yang teduh karena acara akan dimulai. Ya, bagi yang berada di samping, anak-anak yang berada di samping aula, tolong tenang. Pengawas akan lewat ke sini, beri salam. Ya. Tolong turun dulu ya. Nanti boleh naik lagi, boleh. Hati-hati. Silakan duduk di situ. Pengawas menggunakan baju kebaya merah hati. Silakan sapa jika beliau datang. Ya. Saat beliau datang, tolong semuanya berdiri ya. Oke. Indonesia Raya, dimohon agar rekan-rekan semua tenang dan ikut berdiri. Lalu, nanti ketika pembacaan doa, kalian tetap berdiri ya dan ikut melaksanakan doa nanti. Sekian, terima kasih. Pidaging nawegang titiang, majeng ring Ida Dane sareng sami, titiang nunas uratian druene. Riantukan parikrama ring rahina mangkin, Soma Paing tanggal 24 Februari, warsa 2025, jagi kakawitin. Panganjali. Om Swastiastu. Yening nenten iwang, titiang ngumpamiang linggih iratu. Tan bina sakadi lawat bulane ring juni sane madaging. Uya. Sing suci nirmala misi Yening toyane punika degdeg, ening, bersih, sinah tinglis pisan lawat bulane. Iya mangkana raku kiteng kadadi. Asapunika mungguing kasujatian linggih Paduka Batara ring saha dumadine. Ring angambaki yoga kiteng sakala. sang sané teleb nangun yoga semadi. Iratu pacang kanten nyekala. Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Om Swastiastu. Ibu pendamping SMA Negeri 1 Abang, Ni Wayan Adnyani, S.Pd., sané dahat mustikayang titiang. Bapak Kepala SMA Negeri 1 Abang, I Putu Sweta, S.Pd., M.Pd., sané dahat kusumayang titiang. Bapak Ibu Guru, kasarengin pegawai SMA Negeri 1 Abang sané wangiang titiang. Para panuréksa wimbakara ri sajeroning Bulan Basa Bali ring SMA Negeri 1 Abang sané wangiang titiang. Lan para pamilet wimbakara ri sajeroning Bulan Basa Bali miwah parikrama gelar karya P5 sané tresna sihin titiang. Sesanti angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, riantukan sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, prasida titiang ngiring Ida Dané sareng sami mapupul iriki, nyarengin parikrama ri sajeroning Bulan Basa Bali SMA Negeri 1 Abang. Nénten lali titiang ngaturang swasti prapta rahajeng semeng saha matur suksema antuk ledangan Ida Dané ngrauhin parikrama puniki. Inggih Ida Dané sareng sami sané kusumayang titiang. Sadurung parikrama puniki jagi kamargiang, lugrayang titiang nguningayang dudonan acara ring rahina mangkin. Sané kapertama, pamahbah. Sané kaping kalih, nembangang lagu Indonesia Raya. Sané kaping tiga, pangwacénan doa. Sané kaping pat, atur piuning saking Manggala Prawartaka. Sané kaping lima, sembrama wacana saking Bapak Kepala Sekolah. Sané kaping nem, sembrama wacana saking Ibu Pendamping SMA Negeri 1 Abang, sapisanan mungkah Bulan Basa Bali lan gelar karya P5 ring SMA Negeri 1 Abang. Lan sané kaping untat, pamargin wimbakara Bulan Basa Bali miwah gelar karya P5. Inggih wantah kadi asapunika dudonan parikrama Bulan Basa Bali miwah gelar karya P5 SMA Negeri 1 Abang. Ida dané sareng sami sané dahat kusumayang titiang. Sané mangkin, lugrayang titiang nincapang acara ring rahina mangkin. Para atiti sinamian sané dahat wangiang titiang. Parikrama rahinané mangkin jagi krihinin antuk nembangang lagu Indonesia Raya. Antuk punika, tunas titiang mangda Ida dané ngadeg riin ajebos. Majeng ring sang sané polih amongan, inggih durusang. Inggih, Ida Dané sareng sami mangda tetep ngadeg. Parikrama selanturnyané, pangrastiti utawi doa majeng ring sang sané polih amongan, inggih durusang. Om Swastiastu, Om Awignam Astu Namo Siddham. Om Adityasya Param Jyoti Rakta Teja Namostute. Swetapankajamadhyastu Bhaskaraya Namostute. Om Rang Ring Siwa Parama Siwa Adityaya Nama Swaha. Om Hyang Widhi, sané ngénterang jagat tribuana miwah wit sahananing sané maurip iriki ring jagaté. Aksi sembah baktin titiang puniki, mogi sida asung kerta wara nugraha, mapaica sunar suci sané galang, mangda galang apadang. Om Hyang Widhi, sané micayang merta kauripan, ring rahina sané mangkin, Soma Paing tanggal Masehi, 24 Februari warsa 2025, titiang makasami mapupul masadu ajeng malarapan antuk kasredaning manah tur katabaning hati, ngaturang puja puji pangrastiti, nglungsur pamargi sané antar miwah pamatut sajeroning Bulan Bahasa Bali, palet kaping pitu miwah gelar karya P5 ring SMA Negeri 1 Abang. Dumugi Ida Sang Hyang Widhi Wasa miwah prabawan Ida sami ledang ngicén pamargi sané becik. Dumugi malarapan antuk acara puniki, prasida nglimbakang basa, sastra miwah aksara Bali, mangda setata ajeg lan lestari, tur nincapang kawagedan antuk gelar karya P5 puniki. Om Hyang Widhi pinaka pamirisudaning jagat. Mogi sida ngaksamayang sahananing karma karya miwah karma kasama sané medal saking pikayun, pawecanan, maka miwah parilaksanan titiang makasami. Om Mano Bhadrah Kerta Wiyantu Wiswatah. Om Sarwa Karya Prasiddhantam. Om Dewa Suksma Parama Acintya Nama Swaha. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida Dané sareng sami, durus mawali malinggih. Inggih, parikrama selanturnyané, atur piuning saking Manggala Prawertaka, majeng ring Ibu Ni Nyoman Sriwati, inggih, durusang. Suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané kapaica ring sikian titiang. Om Swastiastu. Ibu Pendamping SMA Negeri 1 Abang, Ibu Ni Wayan Adnyani, S.Pd., M.Pd., sané dahat mustikayang titiang. Bapak Kepala SMA Negeri 1 Abang, Ibu Tuswita, S.Pd., M.Pd., sané dahat kusumayang titiang. Bapak Ibu guru kasarengin pegawai SMA Negeri 1 Abang sané wangiang titiang. Para panuréksa wimbakara ring sajeroning Bulan Basa Bali ring SMA Negeri 1 Abang sané wangiang titiang. Lan para pamilet wimbakara ring sajeroning Bulan Basa Bali miwah sisia sané nyarengin parikrama gelar karya P5 sané tresna sihin titiang. Angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning majanten sangkaning pasuécan Ida mawinan iraga sareng sami miwah titiang manggala prawartaka karya prasida mangguh karahayuan lan karahajengan ring rahina mangkin. Galahé mangkin wantah rahina dahat mabuat lan majeng iraga sareng sami pamekas sajeroning pamargi pakéling Bulan Basa Bali. Mugi-mugi majalaran antuk parikrama Bulan Basa Aksara miwah Sastra Bali duén iraga sareng sami prasida setata ajeg kantos ring kapungkur wekas. Ida dané sareng sami sané kusumayang titiang. Sakadi sané sampun katah kauning, manggala adat Bali sampun ngamedalang Peraturan Gubernur Bali nomor 80 warsa 2018 ngeninin indik panyayut sané pawigunannyané aksara miwah sastra Bali. Maka miwah pamargin Bulan Basa Bali satunggil ring bulan Fébruari. Unteng patitis pamargin Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025, inggih punika Jagat Kerti Jagra Hita Samasta. Sané maartos basa Bali pinaka stana nyiwiang basa, aksara, lan sastra Bali, lan pinaka sulur adnyana nyujur kasukertan buana. Inggih Ida dané sareng sami sané kusumayang titiang. Sané mangkin titiang pacang nguningayang inggihan pamargi sané sampun kalaksanayang. Kapertama, ngwentuk panitia Bulan Basa Bali lan gelar karya P5. Kaping kalih, inggihan prabéa parikrama Bulan Basa Bali mawiwit saking dana komité lan sponsor, Jaya Abadi Dekorasi miwah Perkasa Dekorasi sané sampun ngwantu ring dekorasi panggung. Kaping tiga, paruman intern saking panitia Bulan Basa Bali mabligbagang indik pamargin Bulan Basa Bali miwah gelar P5 lan nyayagang piranti sané pacang kaanggén. Kaping empat, nglaksanayang technical meeting duk rahina Wraspati tanggal 20 Fébruari warsa 2025. Kaping untat, ring rahina mangkin prasida kamargiang Bulan Basa Bali miwah gelar karya P5 sané kamargiang antuk wimbakara ngwacén lontar, karaoke pop Bali, lan débat basa Bali. Ngiring pidabdab puniki kanggén titi pangancan sajeroning nitenin ngwerdiang saha ngrajegang budaya Bali. Ageng pangaptin titiang, mangda basa Bali drué nénten kanggén rikalaning pamargi wimbakara wiadin pakéling Bulan Basa Bali kémanten. Sapunapi mangda sayuwakti prasida kanggén ring kauripan sarahina. Bilih-bilih basa Bali wantah cecirin panados krama Bali saha pinaka akéh budaya Bali. Inggih Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Wantah asapunika prasida antuk titiang mabaos indik acara puniki. Yéning wénten atur titiang sané nénten munggah ring pikayun Ida dané, titiang nunas geng rena sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, parikrama selanturnyané, sembrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 1 Abang. Majeng ring Bapak Kepala Sekolah, inggih, durusang. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Namo Buddhaya. Salam kebajikan untuk kita semua. Rahayu, rahayu, rahayu. Pendamping sekolah SMA Negeri 1 Abang, Ibu Wayan Adnyani, S.Pd., M.Pd., sané banget murdayang titiang. Wakil Kepala Sekolah sané wangiang titiang, Ibu, Bapak Guru, serta pegawai sané banget wangiang titiang. Punika taler alit-alit sareng sami, pamekas OSIS, kénten taler MPK, sané taler tresna sihin Bapak. Manut napi sané sampun kaodar saking Manggala Parwataka sané nyunyang, ring rahinané mangkin sampun kapigumin iriki ring SMA Negeri 1 Abang ngamargiang Bulan Bahasa. Manut napi sané sampun kapigumin tur maning sampun dados kebijakan ring pemerintah Provinsi Bali. Mangda sapunapi iraga prasida raris ngajegang basa Bali punika, pamekas nganggén basa Bali punika ring kawéntenan iraga sawai-wai. Duaning basa Bali puniki paiketanipun gumanti jagi anggén nyanggra tur maning mikukuhin budaya lan adat iraga ring Bali. Nah, nika té mawinan mangda iraga bangga madué basa Bali, madué sastra Bali. Duaning nénten akéh. Nggih. Daerah-daerah sané tiosan sané madué sastra lan basa Bali. Nah, iriki iraga ring Bali sampun madué tegep dadosné basa Bali wénten, sastra Bali wénten. Nah, nika té mawinan Bali puniki madué taksu. Nggih, madué taksu. Sané jaga ngwéntenang anaké tiosan gargita tur maning bangga ngidemen mriki rauh ka Bali. Duaning sampun madué iraga taksu sané anggén nyaga kawéntenan adat lan budaya iraga ring Bali. Nah, nika té mawinan pamekas alit-alit sareng sami, sapunapi iraga puniki tetep mangda bangga nganggén basa Bali puniki ring sajeroning iraga kauripan sawai-wai ring jero, ring jumah, punika taler ring masarakat. Nah, alit-alit sareng sami sané banget tresna sihin Bapak, nah, ngiring napi-napi sané sampun kaétangin antuk panitia. Nah, iriki ngiring napi wastané miletin sareng-sareng duaning puniki mabuat pisan. Nggih, mabuat pisan jagi anggén mikukuhin budaya lan adat iraga sareng sami. Ibu pendamping sekolah sané banget wangiang titiang, nah, titiang ngaturang suksma pisan sampun prasida raris ngrauh puniki nyingak sareng-sareng alit-alit duéné sapunapi ipun sampun gargita ngamargiang swadarmanipuné minakadi ngamiletin berbagai napi wastané, wimbakara punika taler gelar P5 sané sampun kamargiang tur maning suara demokrasi taler jaga kamargiang sapisanan. Duaning napi wastané galah sané becik puniki anggén nincapang kaweruhan alit-alit ritatkala mabasa Bali, suara demokrasi, kénten taler sapunapi ipun mangda madué taler ketrampilan sané anggén nglanturang kauripanipun kapungkur wekas. Malih jebos, titiang nunas galah mangda lédang taler pendamping sekolah, Ibu Ni Wayan Arjani, mangda lédang mungkah Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Abang. Nah, kadi punika titiang prasida matur, minabta wénten kirang langkung atur titiang tur maning panyanggra titiang ring SMA Negeri 1 Abang, nah, titiang nunas geng pangampura. Nah, titiang sineb antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi Om. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Kan bisa disimpan, kan? Parikrama selanturnyané, sembrama wacana saking Ibu Pendamping SMA Negeri 1 Abang. Majeng ring Ibu Ni Wayan Adnyani, S.Pd., M.Pd., inggih durusang. Inggih, matur suksma majeng ring pangénter acara antuk galah sané katiba ring padéwékan titiang. Pamirsa sareng sami, sadurung titiang ngawitin sambrama wacana puniki, titiang ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Sané dahat mustikayang titiang, Bapak Kepala SMA Negeri 1 Abang, Pak Putu Sweta. Sapunika taler sané wangiang titiang, Bapak Ibu Guru miwah pegawai SMA Negeri 1 Abang. Tan lali niki pamekas alit-alit sisya SMA Negeri 1 Abang sané dahat tresna sihin titiang. Rasa angayu bagia aturang titiang duaning ring galahé sané becik puniki titiang prasida malih kacunduk sareng Bapak Ibu alit-alit SMA Negeri 1 Abang sareng sami ring sajeroning ngamargiang parikrama pamungkah Wulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025 ring SMA Negeri 1 Abang sané karuntutin sarengin antuk parikrama gelar karya P5 ring sekolah puniki. Sadurung titiang nglanturang atur, ngiring dumun tan surud-surud ngaturang parama suksma pangrastiti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, Sang Hyang Parama Kawi, Sang Hyang Sastra, duaning sangkaning wara nugrahan Ida, ring galahé sané becik puniki iraga prasida mapupul iriki ring sajeroning ngamargiang parikrama pamungkah Wulan Bahasa miwah pamer karya P5 puniki. Dumugi pamargi Bulan Bahasa miwah pamer karya puniki mamargi antar sidaning don kasida. Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, pegawai miwah alit-alit SMA Negeri 1 Abang sané dahat tresnain titiang. Minab Ida Dané sareng sami sampun uning napi murda utawi téma Bulan Basa Bali warsané mangkin. Nika ring ajeng ring spanduk. Nah, nénten kaunggah niki titiang aturang murda utawi téma Bulan Basa Bali warsa 2025 puniki ten sios wantah Jagat Kerti Jagra Hita Semasta. Jagat Kerti Jagra Hita Semasta. Ida dané uning ten napi kasuksman téma utawi murdan Bulan Basa Bali punika. Uning artiné? Yén rerehang ring bahasa Indonesia, nggih, nika nak bahasa Bali macampur bahasa Sanskerta. Yén ring bahasa Indonesia, Jagat Kerthi Jatra Hita Semesta, punika suksmanipun, artinipun, tegesipun, Bulan Basa Bali merupakan altar pemuliaan bahasa, aksara, dan sastra Bali sebagai sumber kesadaran menuju semesta raya. Nika yén ring bahasa Indonesia. Yéning ngrereh kasuksmannyané ring basa Bali, Jagat Kerthi Jatra Hita Karana punika ten sios wantah Bulan Basa Bali pinaka sarana pamargi anggén nyinggihang, nyungkemin basa, aksara miwah sastra Bali nyujur kasukertan jagat, ya, anggén unteng pakéling jagi ngrereh kasukertan jagat. Bapak Ibu, alit-alit sareng sami sané sumayang titiang. Yéning rerehang malih, papasang malih kasuksman téma punika, sujatinipun mapaiketan pisan sareng program-program sané kamargiang ring sekolah. Punapi titiang maosang sakadi asapunika? Bapak Ibu, alit-alit minab sampun uning sareng sami. Saking iraga ngamargiang Kurikulum Merdeka, wénten akéh pisan program-program baru, nggih, anyar sané patut kamargiang ring sekolah. Taler saking Bapak Gubernur Wayan Koster dados manggala ring Provinsi Bali, ring paletan kapertama nika ring periode 1, Bapak Gubernur taler ngamedalang uger-uger sané patut kamargiang ngeninin indik punapi jagi ngamargiang basa, aksara lan sastra Bali ring jagat Bali. Makudang-kudang program punika nggih. Sané kapertama, nyabran Wraspati manut ring Pergub Bali nomor 18 tahun 2018, nika patut iraga ring sekolah, ring dinas-dinas mangda geginan program kegiatan napi ja mangda nganggén basa Bali. Siosan ring punika, saking dumun kurikulum pembelajaran ring SMA nika patut munggahang muatan lokal, muatan lokal basa Bali. Wénten malih niki sané karyanina ring alit-alité ring belakang niki, niki P5, niki program anyar ring Kurikulum Merdeka, nika taler wénten pabuat parilaksana sané jagi mikukuhin pamargin basa Bali ring téma kearifan lokal. Siosan ring punika, ring sekolah wénten ekstrakurikuler sané pastika nganggén basa aksara Bali pinaka unteng, pinaka dasar jagi ngamargiang ekstra punika. Minakadi pesantian, nggih, nyastra miwah sané siosan. Wénten malih niki sané sering kasarengin oleh alit-alit, sakadi mangkin wénten wimbakara, pacentokan, sakadi porseni, PKB, utsawa miwah sané siosan, sané patut pastika nganggén basa Bali. Kawéntenané puniki nyihnayang wantah ring sekolah punika, nggih, ring sekolah, sakadi genah wit asal atau muasal bermulanya jagi nyujur jagra hita semastu. Genah alit-alité sekolah, genah alit-alité ngamargiang sakancan pabuat sané utama, sané nindihin miwah nglestariang basa Bali, sastra Bali miwah aksara Bali. Sakadi sané kabaosang iwau olih Bapak Kepala Sekolah. Basa Bali, sastra, aksara Bali nika dados piranti anggén nincapang kasuksman kauripan nyujur kauripan sané sukerta. Awinan asapunika, pinunas titiang niki ring alit-alité sareng sami, mangda sumeken tur teleb nyarengin sakancan program-program punika. Inggihan program mabasa Bali nyabran Wraspati, ekstrakurikuler, P5, miwah nyarengin pepelajaran basa Bali ring kelas soang-soang. Alit-alité mangda polih sarining sastra saking pabuat alit-alité nyarengin program-program punika. Sarining sastra punika mrasidayang jadi anggén sesuluh, titi pangancang, sepat siku-siku pamatut, mangda dados alit-alité jadma sané utama. Tur sampun sapatuta alit-alité dados yowana, dados sisia, mangda setata nincapang kaweruhan antuk teleb mlajah, nyaga, tur nglimbakang sastra punika nénten ja ring daweg ngawargiang wimbakara, nyarengin wimbakara, nanging anggén geginan sehari-hari, sadina-dina, mangda patut nyungkemin nganggén basa Bali punika. Sampunang jerih, sampunang lek mabasa Bali. Inggih. Ida dané sareng sami, sané mangkin pamekas ring Bapak Ibu Guru SMA Negeri 1 Abang sareng sami. Niki akéh mapupul niki makuaca putih, makuaca ungu nggih. Wénten jagi aturang titiang kedit ngeninin pamargin parikrama Bulan Basa Bali miwah pamer karya puniki. Sané kapertama, ngiring galah Bulan Basa Bali puniki anggén galah, anggén genah sané becik Bapak Ibu guru ngicénin piteket ring alit-alité miwah bekel majalaran antuk ngamargiang sakancan wimbakara indik ngawerdiang sastra lan aksara Bali. Inggihan ring sekolah utawi ring jero utawi ring genah siosan. Iriki alit-alité jagi polih kasuksman sastra, taksu cerita, lelampahan, utawi sané siosan sané prasida jagi anggéna imba ring alit-alité, anggéna gegemet ring alit-alité nambanin aab jagaté sakadi mangkin. Punika taler niki sané pinih utama, ritatkala ngamargiang pamer karya P5 niki alit-alité sibuk nika ring pungkur nggih. Élingang, sampunang wantah nyingakin napi karyan alit-alité sané kapamerang, sané kaadol, napi pakehan, napi manisan, napi enak nggih. Sampunang nika manten cingakina. Nggih. Sané pinih utama cingakin punapi paridabdab parilaksana alit-alité ritatkala alit-alité berproses, nggih. Ritatkala alit-alité ngamargiang paridabdab ngarya sakancan sané jagi pameran punika. Riantukan ring pamargin utawi parilaksana paridabdab alit-alité punika sané nyidang iraga dados guru nyingakin punapi tetika, etika, nggih, parilaksana alit-alité mangda setata ngamargiang sesana sisia sané suputra, sané pradnyan, sané darma. Nénten ja nyingakin hasil akhir kémanten, nanging cingakin proses. Kiampura macampur titiang santukan wénten niki semeton saking dura Bali nggih. Minakta ngerti, minakta nénten. Ibu Lestari, Ibu Maulita nanti minta terjemahan sama Bu Emi ya. Atau sama Pak Juli, guru-guru bahasa Balinya niki minta menerjemah. Ya, intinya pamer karya ini jangan dilihat hasil akhir. Nggih. Sampun titiang matur ring Bu Wakak Kurikulum, Bu, mangkin sampun anggén penilaian P5. Sampunang nika né adola cingakin, kéngkén nika alit-alité magoréngan, matawahan, yan wénten nggih Bapak Ibu nawah, wénten ané, napi, nunas tulung sareng timpalné jagi ngadukang jaja, mungkus jaja, nika cingakin, mangkin galah anggén menilai alit-alité. Sampunang nika cingakina pudingné kentel, pudingné cair, nénten. Nggih, sané pinih utama tetikas. Nggih, parilaksana alit-alité ritatkala berproses mamargiang pamer karya P5 puniki. Nggih, Bapak Ibu sareng sami, pamekas alit-alit SMA Negeri 1 Abang sané tresna sihin titiang. Titiang madué manah, yéning alit-alité sami ngresepang tur ngamargiang sakancan piteket tur kasuksman sakancan wimbakara ritatkala ngamargiang Bulan Basa Bali puniki, utawi pameran P5, gelar karya P5 puniki, sadia alit-alité taler sareng ngamargiang jagat kertih, sadia taler sekolah, krama pamekas krama Bali bilih-bilih negara Indonesia, jagi nyujur kerta raharja jagra hita semesta. Inggih, wantah kadi asapunika sembrama wacana sané prasida aturang titiang. Dumugi wénten pikenohnyané, wantah wénten sané nénten manut ring arsa ring manah, titiang nunas geng rena pangampura. Sakadi wau, wénten atur saking Bapak Kepala Sekolah, titiang tunasina jagi mungkah parikrama Bulan Basa Bali puniki, ngiring sareng-sareng rastitiang tunas ring Ida Sang Sesuunan, Ida Sang Hyang Paramakawi, dumugi pamargi Bulan Basa Bali ring SMA Negeri 1 Abang miwah gelar karya ring warsa 2025 puniki mamargi antar labda karya sidaning don kasidan. Tunas titiang majeng ring Ibu Pendamping mangda tetep ring panggung. Inggih, sambrama puputang titiang antuk parama santi, Om Santi, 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 Om. Suksma. Majeng ring Bapak Kepala Sekolah, mangda nyarengin Ibu Pendamping mungkah parikrama Bulan Basa Bali, warsa 2025, sané kacihnayang antuk ngadegang kayunan ring genah sané sampun kasayagayang. Oh, ini. Enggak, enggak habis ini. Oh, dari belakang boleh. Galah sané mangkin, jagi kalaksanayang foto bersama. Majeng ring Bapak Ibu Guru lan pegawai, mangda prasida ka panggung. Malih pisan, galah sané mangkin jagi kalaksanayang foto bersama. Majeng ring Bapak Ibu Guru lan pegawai, mangda prasida ka panggung. SMA Negeri 1 Abang, warsa 2025. Inggih Ida Dané sareng sami, durus nyita rasayang pasuguh sané sampun kacumawisang. Malih pisan, durus nyita rasayang pasuguh sané sampun kacumawisang. Om Swastiastu. Krama Bali sami sané dahat kasumayang titiang, Pemerintah Provinsi Bali mawali ngiring semeton nyanggra Bulan Basa Bali sané kaping 7, warsa 2025. Ring warsané puniki, Bulan Basa Bali munggah antuk aktivis Jaga Keta, Jaga Kita Samasta. Bulan Basa Bali pinaka lingga stana nyuwi basa, aksara miwah sastra Bali. Makawit ring gumi cita nangiang jagra muati jagra. Pamargin Bulan Basa Bali warsa 2025, mangda makudang inovasi, ngambil konsep ekosistem Pangkas Artistik Budaya utawi KSB, sané kagenah olih UNESCO ring warsa 2009. Malarapan antuk makudang-kudang pamargi sakadi futsal, wimbakara, widya kula, triloka, sesolahan, rekaksara, panugrahan Bali Kerti Nugraha Malta miwah sané tios. Ngiring sanggra tur. Inggih, Ida Dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Selanturnyané jagi atur uningayang titiang indik parikrama sané jagi kalaksanayang. Menawi pamargin parikrama puniki kalaksanayang kalih rahina, inggih punika rahina sané mangkin kalaksanayang wimbakara karaoke tembang pop Bali, wimbakara ngwacén lontar, miwah gelar karya P5 kewirausahaan saking kelas 10, Bhinneka Tunggal Ika saking kelas 12, lan rahina sané bénjang kalaksanayang wimbakara debat basa Bali miwah gelar karya P5 Suara Demokrasi saking kelas 11, miwah lanturan Bhinneka Tunggal Ika saking kelas 12. Matur suksma aturang titiang majeng ring Jaya Abadi Dekorasi lan Perkasa Dekorasi sané sampun prasida dados sponsor dekorasi ring sajeroning Bulan Basa Bali SMA Negeri 1 Abang. Inggih, Ida Dané sareng sami, sané mangkin jagi kalaksanayang wimbakara karaoke tembang pop Bali. Majeng ring angga panuréksa miwah pamilet wimbakara tembang pop Bali, mangda ngrereh genah sané sampun kacumawisang. Tunas titiang majeng ring para atiti miwah para sisya sareng sami, mangda lédang nyarengin miwah nyaksiang parikrama wimbakara puniki nyantos puput. Inggih, Ida Dané sareng sami, santukan para pamilet wimbakara karaoke tembang pop Bali sampun sayaga, sané mangkin ngiring piarsayang penampilan saking nomor undi 1. Durusang. Om Swastiastu. galah ané majalan. Dot pidan beli ketemu adi mirip jani. Adi, ini paling hidup beli. Kopi jumah pulang di sisi. Beli ngelah somah, nemanin ati di sisi. Ngemel kacang, kadén batur kabéh. Dua-dua ngegebang, abang usep ketara. Beli kapen bakat abang uli. Iraga pada demen nanging tetep pajalané beli. Rasa salah, rasa beli. Sesai bebekin kurenan. Akat adi sadar, akat adi ngerti. Tresnan beli, sing gelah adi pedidi. Ampurayang tresnan beliné, nyakitin adi. Yén beli ngidang malikang galah ané majalan, dot pidan beli ketemu adi mirip jani. Adi, ini paling hidup beli. Kopi jumah gulané di sisi. Beli ngelah somah, nemenin adi di sisi. Ngemel kacang, kadén batur tabia. Dua-dua kegebang, abang usep ketara. Kopi jumah gulané di sisi. Beli ngelah somah, nemenin adi di sisi. Ngemel kacang, kadén batur tabia. Dua-dua kegebang, abang usep ketara. Beli kapen bakat abang uli. Iraga pada demen nanging tetep pajalané beli. Icanin kepukan tangan sané meriah majeng ring panulad nomor undi kalih. Sané mangkin jagi kalanturang antuk pamilet saking nomor undi tiga, inggih Déwi Sari. Thank you. Ida dané sareng sami, sadurung kalanturang antuk nomor undi 4, ngiring sareng-sareng piarsayang penampilan Project B5 saking kelas 12 siki. Sesolahan drama tari sané mamurda Tiaga Samata, pengorbanan yang membawa keseimbangan. Inggih durus piarsayang. Tanah Sasak yang subur dan damai, rakyat hidup rukun di bawah kepemimpinan Raja Rengganis dan Ratu Dewi Anggraini. Di kerajaan ini, lahirlah seorang putri yang cantik dan kebijaksanaannya memikat hati, Putri Mandalika. Ia adalah simbol harapan bagi seluruh rakyat Sasak, membawa cinta dan harmoni yang menjadi bagian dari kehidupan. Eh, coba lihat, alam Sasak ini indah sekali ya. Hah? Mana? Itu, masa nggak lihat sih? Oh, iya, iya, indah sekali. Iya, benar-benar. Sudah, sudah, ayo kita kembali bekerja. Iya. Nah, kedamaian ini harus selalu kita perjuangkan. Namun, keindahan Putri Mandalika tidak hanya menjadi kebanggaan rakyat Sasak. Dari berbagai penjuru kerajaan, para pangeran mendengar kabar tentangnya dan datang membawa lamaran. Di antara mereka, Pangeran Adisatya, Pangeran Maheswara, dan Pangeran Renjana. Wahai Raja, hamba datang membawa cinta yang tulus kepada Putri Mandalika. Izinkan hamba untuk meminang. Cinta itu tidak cukup. Perkenalkan, Yang Mulia. Hamba, Pangeran Maheswara, membawa pasukan dan kekayaan. Putri Mandalika harus menjadi milikku. Apa yang akan digunakan dengan para pasukan? Lihat, aku Pangeran Renjana. Pangeran dengan kekayaan yang tiada habisnya. Denganku, putri akan hidup makmur dan tak pernah kelaparan. Wahai para pangeran semua, Putri Mandalika tidak bisa dimiliki begitu saja. Ini bukan soal kekayaan, kekuatan, ataupun hanya sebatas cinta. Wahai Ayahanda, aku tidak ingin menjadi sumber perpecahan. Izinkan aku berpikir untuk memilih yang terbaik bagi Sasak. Kedamaian Sasak mulai goyah ketika para pangeran bersaing untuk merebutkan hati Putri Mandalika. Ambisi dan kecemburuan melahirkan perselisihan, dan rakyat mulai cemas akan datangnya perang. Putri Mandalika harus mengambil keputusan yang besar untuk menyelamatkan kerajaan dari kehancuran. Icénin tepukan tangan sané meriah majeng ring penampilan saking Rora Siki. Pamiarsa sareng sami. Cek, satu, dua, tiga, satu. Sampun sayaga antuk acara selanturnyané? Nah, niki wénten kejutan antuk sesolahan bondrés saking jok. Penasaran nggih? Inggih, yéning penasaran, ngiring sareng-sareng piarsayang Bondrés Inovatif SMA Gersang. Om Swastiastu. Tumbén, tumbén ngalap topéng, cara mamasker pidan. Né anggéang pragina dadakan. Pragina dadakan, orahina kén Pak Basa, Pak, dadi kéné silianga topéng. Nah, nganggon topéng ulian sing bisa mapayas. Mapayas né jelék éweh, yén mapayas sané melah, bu nilahin orahina mayasé melah. Jadi, Bulan Basa Bali, Bulan Basa Bali nyiriang budaya Bali, aksara Bali, sastra Bali, mangda ajeg. Yén di SMA Gersang, péh, amunné té wantilané mekelahné. Yén sing kreatif, pocol pemerintahé ngwangun wantilan. Satuman jani mangkin, napi mawinan tiang niki tampil niki santukan mangda pedalem niki. Panitiané pedalem. Panitia apa bahasa Baliné? Oh, manggala karya beksa. Kanggiang niki, kanggiang nak. Waktu niki Bu Gusti ajakin dadi liku, mén dados napi nika tiang. Yén Bu Sutri ajakin dadi liku tangan bas. Yén Pak Deni ajakin ten cocok, Pak Deni buat tiang dadi celuluk baru cocok. Éwang. Ah, jadi pengada ajak ngurta yén untuk titiang yang ajaka ka Bangli, adan kaukin malu. Tut. Tut. Nggih, nggih, aduh, aduh, ada apa tu ni beli uyut gitu ni? Aduh, Bli. Hari Senin jani pang sing jelek baju keki né, baju keki apa? Artiné pang ngiriang oné ASN baju keki né sing dadi lem. Yén tiang kanggé kira rompi pecalang kebalikan né pang sing ngenang tulisané. Né madan nak pragina dadakan pakaian serba milih. Tapi rompiné gelah gitu. Ya, niki tan. Né jeg ané-ané né. Bilang keki né, Bu. Pakaian PKS. Kowe né mbok lantang, yén PNS sing dadi mbok lantang, Pak. Kecuali lo. Kénten. Oh, kecuali lo tadi. Ah. Jadi bulan bahasa Bali. Oh, nih. Bulan bahasa Bali kéngkén jani apanga basa Baliné né maciri mangda ajeg. Yén ipidan, yén ipidan tiang basa Bali macané takutin. Wéh, yén maca né takutin, suka yén macan takutin bener to, Bli. Macané takutin. Lah kéto, Bu. Cerik-ceriké jani, sing macan takutin. Maca. Oh, maca takutin. Oh, kadén macan. Sing macan takutin. Macan to tampah aja ya. Oh. Oh. Ngiriang yén aksara Bali. Aksara Bali magenep ada. Nah, Bli. Ah, apa kan ada, Pak? Nak magenep ya, nak liu saja tulisannya. Cek liu pesan lho, Bli, yén sora aksara. Uling di dasar aksara niku adalah aksara Wreastra. Pangangge aksara, buin maimbo, pangangge tengenan, pangangge ardasuara, kéto buin. Buin, buin, bang aksara suara. Buin wayah tangan beli dot muruk, bang bisa makeber. Aduh, ada aksara mudre gitu. Tapi sekolah sih nggak di ngaji lagi tuh. Oh, gue yén to, main muridé ben jejang belajar bahasa Bali. Yén dadi kénkén basa Bali, aksara Bali anu melak kéné anu malu ajaib. Nah. Pang ya demen malu belajar basa Bali, aksara Bali, mara ajaib dadi tewohan. Jeg jani jeg néné maut ajaib di tengah. Ah, jejeh. Jejeh. Nah. Betul, betul. Aksara Bali. Karena aksara Bali, budaya Bali, to nak makilitan ngajak agama, sing dadi lep. Nah, satu kan, né ngajegang, né madan cara jani, ya cara jagat ida, jagat ida to kénkén apanga buana agung, buana alit, pang menyatu. Pang menyatu Tri Hita Karana. Ah, Tri Hita Karana kena. Tri Hita Karana to satu. Apa tu, Bli? Pawangan. Pawangan. Ya. Manusia dengan manusia. Manusia ajak manusia gitu. Wih. Manusia dengan alam. Manusia ajak apa dana bawa wewidangané, ring saluring ada di. Ah, itu sangkan jadi sing dadi utang bis plastik tuh. Oh. Itu salah satunya. Oh, begitu manusia dengan Tuhan. Manusia dengan tuh. Sang Hyang Widi. Mungkin kena bencana alam dan boleh menambah gitu tuntutan. Itu. Jadi, yén budaya Bali, budaya Bali, raga ngajegang budaya Bali cara jani. Yén cara jani, yén di semua désa, yén ngaé drama, padahal drama ko. Yén sisia semua désa, cara jani sing nawang ko drama, karena ko punah. Nah, pemainné ko sing ada. Aduh, ni mana sing ada? Oh, ada, Gedé. Ada. Oh, ada, Gedé. Lénang lah. Arjo. Ah, Arjo. Arjo. Yén drama, dini ngaé drama gong, pét liu ada pemain. Wih, liu gati, ini mah Raja Muda. Oh, Mang Edi. Patih Agung. Pada ini. Ini nih dari itu. Hah? Raja Tua, Pak Sujano. Wéh, Pak Sujano. Oh. Wéh, Pak Sujano. Yén Liku, nah, yén contoh di Liku. Liku, Bu Sri. Ya. Cocok sih. Ah, Liku. Begitu ada apa ben anu dramané? Ah, Raja Muda, Raja Tua. Patih Agung. Patih Agung ko. Parekan, parekan. Parekan. Ah, parekan. Oh. Ah. Raja Buduh ni ada. Raja Buduh. Ah, nya Raja Buduh. Yang dini sing ada nak buduh-buduhan di Semagesa. Ah. Yang datang. Dua ribu buduh mana ini? Pang sing kalah, pang sing kalah ngajak kelas 12 IPS. Oh. Melambang, apa lambang kan? Oh, Palang Tamak. Baik, Palang Tamak. Oh. Iraga pang ngidang masih gitu. Ya, ya. Ah, wah. Nah, beli di, ini jani beli. Eken. Jani kan, apa adané jani? Rahina, bulan, sasih, bulan, sasih, no. Betul. Sasih, bahasa Bali. Nah, apa temané jani beli? Ya, kan dia tema. Ya, jadi malu. Apa tuh? Jagat Kerthi, Jagra Hita Samasta. Wéh, né bejani, Li. Pang takonin malu siswané né yang nawang, ada né sing nawang apa ada né nawang? Pang kenal bedik, nyan, di Bulan Bahasa Bali ini, jalan nyanan. Rinto, kéné, manggalané nyadat, penjebas kebang awak upah. Kebang aja. Kebang awak upah, penjebas. Kebang es krim, mana nyidang nyawa, petakon diang di. Artinya tuh akan membangun dia pertanyaan. Oh, benar nih, benar, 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 benar. Yén nyidang nyawab, man es krim. Man es krim. Penjebos. Ah, penjebos. Penjebos. Seken deh. Seken. Oh. Tadi guyu. Nah, nah. Bang, catet tuh ajaknya khusus ke PKS-nya tuh tadi. Ah. Jadi apa pertanyaannya yang pertama gitu, Malu? Nah, ke pertama nih, jani. Dini awak kal maang petakon. Ajak alit-alit Semagesa nih. Makejang anak-anak, alit-alit, Semagesa, seger? Seger? Nggih, seger, kita naik. Cok, ngremugang, kita cara siap beruntung niki. Menang kita, nggih, semangat, gargep, garagat. Mangkin ini takon apa sih? Ya, aku takon nih. Sabiangan malih, Bos. Nggih. Tunjuk pada maju nggih. Nggih. Mangkin kan niki, temané Jagat Kerthi Jaga Tri Hita Samasta. Nah, mataken sira sané uning, napi iwau sampun kodar oleh Ibu pengawas kita, ni sira sané di Ibu Adnyani. Oh, nggih, Ibu Adnyani sané utama pisan. Wau sampun modar indik Jagat Kerthi. Nah, sira puniki sané uning durus nggih punika Jagat Kerthi. Durusang? Sané uning Jagat Kerthi mriki olih es krim. Iya, Bos, kebelian es krim juga nih. Aku kesediaan es krim. Ah, guyu gedéna. Sira. Sira jagi, ring ke panggung. Né sing ada niki. Iya, tadi udah, napi nika jagat kerti. Yo, siswa kelas 12 dadi, siswa kelas 11 dadi, siswa kelas 10 dadi. Mai, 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 Pak, pakin, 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 pakin. Eh, hati air. Sing es krim apa tadi ini? Oh, es krim ada di koperasi, kalau nggak ada di koperasi di es krim, Pak. Ya. Itu bos ke bank es krim. Sini. Sini, Jawa. Napi nika jagat kerti? Wah. Wah, sing makan dulu. Sing makan. Kéngkén carané, Dedi? Jani, ubah pertanyaannya. Ubah, ubah. Gentinin, gentinin pertanyaannya. Ada nyak maju ke depan, mai, adik-adiknya. Sareng sami, nyak maju, mai. Bang Adi ajak Pak Agus. Apa dia, Mas? Ah, kecut dengan Mang Adiah. Oh, gitu. Oh, katanya bagus ya, Mang Adiah saya. Lah, umur sing adanya. Ku, nih, nah. Ayo jegég, nah, né ditu di tengah-tengah tuh, ayo, maju, mai. Ya, sira kayun, mriki. Dok es krim, dok es krim, mriki, mriki. Cara ngerayu nak cening ngeling jadi. Nah, ini, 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 ini. Ini, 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 ini. Oh, mai, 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 bagus. Ya. Mau kan alih sing nyak untuk orin anak-anak SMA Desa. Delek-delek, bu, magelekan nyanan. Nggih, dadi lek-lek. Nih, ija. Nggih. Nih, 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 nih. Ayo. Nyén adané? Agus Pratama. Agus Pratama. Agus. Oh, Permana. Oh, bawa ada. Nah, anak, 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 anak. Jani, makoplokan jani jak makejang, koplokin Agus punya semangat. Ajeng. Nggih, matur suksma, Gus ganteng. Ini pertanyaan dulu nih, kenyang. Kopi? Hah? Ah, oh, arti jangan. Acara yang penuh dengan gula, bahasa, dan sastra bahasa Bali. Napi malih, mawanin, mawanin. Acara yang penuh dengan bahasa dan sastra. Kerasan, Mas, kerasan, kerasan. Dini dadi siswa SMA Desa. Acara yang penuh dengan bahasa dan sastra Bali. Nah, gitu mara anak SMA Desa. Tepuk tangan. Nggih. Ingat, sing juari, sing juara. Nggih. Diastun lemas dik, yang penting mentalé dong, gini balik, dong sana pun, nggih. Tepuk tangan sekali lagi buat Agus, nggih. Ya. Nggih, malih bos, tagih es krim nggih, ini bos nggih. Nggih, nah, catet dulu, OSIS catet nggih, Agus. Ya. Nggih. Nah, nika Pak Munas nih mangkin wénten malih. Mangkin nih, Bli. Ah. Kejang-kejang lekan cerita. Oh, Bang, coba. Bang, nih coba. Jadi bahasa, ini pertanyaan ini Bang Umum. Oh, Bang Umum. Oh. Halo, Bang. Oh, Bang Anu. Halo. Bang Anu, yo anu, yo kéweh. Anu, yo kéweh. Aduh, nih. Nyén nawang, jadi. Ah, jadi. Nyén bisa ngojah logat. Jadi kan nak liu logat, bahasa Bali kan liu. Liu, liu. Logat, logat di Bali kan genep. Genep, Cang. Nah. Jadi nyén bisa Ah, ya bisa, ya bisa. Geng, ayo, Dé Bagus, jadi maju, maju, maju. Kan es krim, kan es krim, es krim. Hah? Udah, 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 udah. Ané cewek, dialih deh cewek. Ah, ané cewek tadi, ané tadi. Alih di, alih di, alih di. Hah? Alih di, alih, alih di. Ah, ini, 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 ini. Ini mana, mana ini? Alih di. Oh. Ini, ini. Oh, main, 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 main. Weh, jeblok. Ah, Intan, Intan, Intan. Eh, Intan. Ya, inilah, inilah, inilah. Oh. Weh. Main, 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 main. Ah, ini, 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 satu nih, ini, ini. Anehnya ini. Ini, ini, ini. Ini, ini, baju coklat, ini, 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 ini. Eh, janda. Aneh jadi, aneh jadi. Ah, betul, betul, betul. Ah. Ayo, ayo. Ini, ini, ayo, ayo. Ini. Ah. Lah, lah, anu kejang nih. Aduh. Sebet yén kéné, Ding. Nah, ngajegang budaya Bali, nama kenal ada di Bali, lompat, olahan. Nah, ini. Jangan es krim, jangan. Apa tadi? Apa tadi? Oh, kabur tadi. Beh, makanya takut nih. Aduh, Bli, Bli, yang kéné udah suka nih. Kéngkén pangajeng lagi Bali ini. Juari maju sing. Nggih, ayo, maju. Nah, oh. Pun. Nah, nah. Ah, sapunika tanggiang semanten. Oh, nén lu, Bli, nén lu, Bli. Oké, nén. Nén. Ada nih paribasa buat sisya ring SMA Gesa jam kejang. Nggih. Nah, jani ngorta-ngorta ngalih gajah. Ngorta-ngorta nih. Hah? Ngalih gajah. Hah? Gajah majalan nih. Oh. Tanah belah. Tanah belah. Tanah belah. Begitu? Begitu. Besar tanah belah dia gajah nih. Udah. Oh, yén suksmané, Dodi. Nah, jani, selak-selagan melajah, apang iraga mani buin puan, pang nyidang nawang ané melah. Oh, pantun nih. Tuh, paribasa nih. Oh, paribasa. Oh. Oh. Kemudian lagi dulu. Oh, kemudian. Langsung kan orang aja. Oh, gitu. Oh. Inggih, naugang titiang puniki, majeng ring alit-alit SMA Gesa. Niki wénten pantun paribasa Bali. Ngorta-ngorta ngalih gajah, gajah majalan, tanahé belah. Orang artinya ini. Apa dengan orang? Oh. Oh, gini, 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 gini. Seleg-selegan iraga melajah, apang mani puan, nawang nepuk madan ané melah. Setuju? Tepuk tangané. Oke. Oke, rahayu, yang makejang. Suksma. Oke. Kéngkén, Dé? Ampun. Ah, sané mangkin jagi kalanturang niki acara sané tiosan. Titiang sudah para sakti. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, kirang langkung. Icénin tepukan tangan sané meriah. Malih pisan majeng ring sesolahan potret sané sampun menghibur. Acara sané mangkin jagi kalanturang antuk pamilet wimbakara karaoke saking nomor undi 4. Inggih, durusang. Om Swastiastu. dadi padidi, kéné ento tiang mangungsi. Tanpa adi tiang mangajak magaé bini, ento mandiri astungkara pajalan kaki. Tiang mabudi, tiang lacur, hidup lumpang lantur, hidup lumpang lantur. Jani tiang masih beluh. Tiang siri astungkara pajalan karma. Tiang mabudi, tiang lacur, hidup malantur, hidup lumpang lantur. Jani tiang masih beluh. Tiang sugih nepuk mémé bapa, nanging béda kasta. Né penting sayang tresna lan satia. Tiang lacur, hidup malantur, hidup lumpang lantur. Jani tiang masih beluh. Tiang sugih nepuk mémé bapa, nanging béda kasta. Né penting sayang tresna lan satia. Ayo, suksma. Icénin kepukan tangan sané meriah majeng ring pamilet nomor undi 5. Sané mangkin jagi kalanturang antuk pamilet saking nomor undi 6. Inggih, durusang. Icénin tepukan tangan sané meriah majeng ring pamilet nomor undi 6. Sané mangkin, jagi kalanturang antuk pamilet saking nomor undi 7. Inggih, durusang. Inggih pisan, pamilet nomor undi 7, inggih durusang. Cek. Yuk, semeton tiang sareng sami, sané nénten nawang lagu tiang niki, mari kita bernyanyi bersama-sama. Yan beli sing nyidang nurutin kenati, ngemasin ragan ati jani. Getih nguberin nak muani bermateri. Beli sing duwé lakar ngidang, memaksa bisa dadi tusing ngelah apa. Modal beli tuah tresna, tusing ngelah arta brana. Munyi nyakitin kuping, tumbén beli ngalih. Sadar diri, beli kalah saing. Orang beli sing modal, tusing taén royang. Munyi pamit, ulun sing raja. Ulian sing idang belian dadi sandang. Payu jani adi imbang-imbang. diri, beli alasané. Orang beli sing memodal, tusing taén royal. Munyi paé, ulune sing jajan. Ulian sing malian dadi sandangan. Payu jani dadi plai bangkitan. Ulian sing malian dadi sandangan. Payu jani dadi plai bangkitan. Suksma, semeton tiang sareng sami. See you. Icénin tepuk tangan sané meriah majeng ring pamilet nomor undi 7. Ida dané sareng sami, sadurung kalanturang antuk nomor undi 9, ngiring sareng-sareng piarsayang penampilan proyek kelima saking kelas 12 Pat. Sesolahan drama tari sané mamurda Satya Prema Fatal Nasti. Inggih, durusang. Satya Prema Fatal Nasti. Kisah yang menceritakan perjalanan cinta Jayabanu dan Lalon Sari. Pertemuan yang menyatukan dua insan yang memiliki keterikatan cinta. Namun, kisah mereka berujung pada perpisahan dan cinta yang abadi. Cinta sejati adalah selamanya. Pada zaman dahulu kala, ada sebuah desa dan kerajaan di daerah utara Pulau Bali. Kerajaan itu bernama Kerajaan Wana Keling Kalianget yang dipimpin oleh raja yang bernama Raja Kalianget dan desanya bernama Desa Kalianget. Di tengah Desa Kalianget, hiduplah satu keluarga sederhana terdiri dari suami, istri, dan dua anaknya, satu orang laki-laki dan satu orang perempuan. Anak laki-lakinya bernama Jaya Prana. Saat berkumpul dengan keluarganya, Jaya Prana meminta izin untuk pergi ke hutan. Diceritakan suatu pagi di Desa Kalianget, aktivitas masyarakat berjalan seperti biasa. Warga riang gembira melakukan kegiatannya. Namun, saat di tengah-tengah aktivitas warga, timbul wabah yang menyerang Desa Kalianget. Yang membuat seluruh masyarakat di desa tersebut tak tersisa. Dan hanya satu anak kecil yang selamat, yaitu Jaya Prana. Ia selamat karena ia sempat pergi ke hutan. Jaya Prana mencoba mencari keluarganya, namun semuanya sudah meninggal. Hanya ia seorang yang tersisa. Ia merasa kebingungan dan sedih. Raja Kalianget yang mendengarkan berita wabah tersebut langsung bergegas turun ke desa untuk melihat dan memastikan ada salah satu dari warganya yang selamat. Maaf, Baginda Raja. Hamba seperti mendengar suara tangisan anak kecil di pojok desa sana. Apakah iya? Cepat kita ke sana. Aku tidak ingin semua warga desaku mati karena wabah ini. Prajurit, cepat kita ke sana. Sungguh kasihan anak ini. Sebaiknya aku angkat saja anak ini sebagai putraku. Hai anak kecil, siapa namamu? Jangan tangisi kematian orang tuamu. Mari ikut aku ke kerajaan. Aku akan mengangkatmu sebagai anakku. Setelah beberapa hari di istana, Jayaprana diperlakukan layaknya putra seorang raja, dan ia diberi kesempatan untuk belajar oleh raja di istana. Swastiastu, Baginda Raja. Bagaimana dengan Jayaprana? Apakah dia sudah belajar dengan baik, Guru? Sudah, Baginda Raja. Dia sudah tekun dalam belajar. Baiklah kalau begitu. Didik dia agar menjadi calon pemimpin kerajaan nanti. Baik, Raja. Seiring berjalannya waktu, Jayaprana tumbuh menjadi seorang yang dewasa dan rupawan, yang membuat gadis-gadis di desa kagum kepadanya. Namun, ia tidak tertarik dengan siapa pun. Pada suatu hari, raja memanggil Jayaprana menghadap dengannya. Sembah sujudku, Ayahanda. Ada apakah Ayahanda memanggilku? Begini, Jaya. Kau adalah sesosok lelaki yang tampan dan gagah, dan kurasa sudah saatnya kau untuk menikah. Maaf, Ayahanda. Izinkanlah hamba untuk mencari calon istri hamba di luar istana. Baiklah, Jayaprana. Jika itu yang kau inginkan, aku pun tidak akan menghalangimu untuk memilih calon istri yang sesuai dengan pilihan hatimu. Terima kasih, Ayahanda. Izinkanlah saya untuk mencari udara segar di luar istana. Jayaprana pun keluar dari istana. Sambil berjalan dari arah yang berlawanan, datanglah dua sahabatnya, Wayan dan Nengah. Hai Jayaprana, mengapa wajahmu terlihat kebingungan? Aku baru saja dipanggil oleh Ayahanda. Aku disuruh mencari pendamping hidup. Namun, aku belum memiliki pilihan. Bagaimana kalau kita pergi ke pasar? Biasanya gadis-gadis desa pergi ke pasar sekitar jam segini. Dan nikah di sana mencari jodoh. Pergilah Jayaprana dan dua sahabatnya ke pasar. Di tengah perjalanan, tiga orang itu tidak sengaja bertabrakan dengan dua orang wanita. Itu adalah Layang Sari dan ibunya. Maaf, maaf, saya benar-benar tidak sengaja. Iya, iya, tidak apa-apa. Jodoh baru nih. Ah, apa-apaan kalian nih? Di tengah perjalanan, Jayaprana sempat menanyakan siapa nama dari gadis yang tadi ia tabrak, dan temannya tidak ada yang mengetahui. Jayaprana! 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 Di mana dirimu? Ada apa kau mencariku? Aku sudah tahu siapa nama perempuan yang kau tanyakan kemarin itu. Dan aku tahu alamat rumahnya. Siapa namanya dan dari mana asalnya? Namanya adalah Layang Sari, putri dari bendesa adat Kalianget. Baiklah, antarkan aku ke rumahnya. Aku ingin menemui gadis cantik itu. Siap, Tuanku. Pergilah Jayaprana dan dua sahabatnya ke rumah Layang Sari. Sesampainya di sana, ia sempat bertemu dengan Layang Sari. Swastiastu, saya mau bertanya, di mana rumahnya Layang Sari? Layang Sari, ya, saya sendiri. Layang Sari. Ada apa kau mencariku? Aku Jayaprana, putra dari kerajaan Kalianget. Apakah kau mau menjadi pendamping hidupku? Tetapi kita belum saling mengenal. Berikanlah aku waktu. Jayaprana merasa sudah menemukan calon pendamping hidup. Lalu ia bergegas ingin memberitahu raja dan ingin meminta restu untuk menikah jika Layang Sari bersedia. Dengan penuh rasa hormat, Ayahanda, saya ingin menyampaikan bahwa saya telah menemukan calon pendamping hidupku. Dari desa mana dia berasal? Ia berasal dari desa bawah. Ia adalah putri dari jero bendesa. kalau begitu. Pergi, berikan surat ini kepada Jero Desa di desa ini. Baiklah, Baginda Raja. Jayaprana, surat itu berisikan undangan untuk menghadap kepadaku. Lekaslah engkau untuk bersiap-siap. Baik, Ayahanda. Pergilah Jayaprana bersama Regik menuju rumahnya Layon Sari. Sesampainya di sana, ia disambut oleh keluarga Layon Sari. Regik pun menyerahkan surat yang ditulis oleh Raja Kalianget. Bapak Layon Sari merasa kebingungan mengapa ada surat datang ke rumahnya. Wahai kau Jayaprana, jika anakku Layon Sari akan kau jadikan sebagai pendamping hidupmu, jagalah dia baik-baik. Bahagiakanlah dia, Jayaprana, seperti abdimu pada Yang Mulia Raja. Itu sudah pasti, Bunda, Ayahanda. Baguslah, kalau begitu nanti malam kami akan datang ke istana. Baiklah kalau begitu, Ayahanda, saya mohon pamit. Hati-hati dalam perjalanan ya, Nak. Setelah Jayaprana pergi, bapak dan ibu Layon Sari mulai mendiskusikan tentang pernikahan anaknya. Suamiku, apakah pernikahan ini akan baik-baik saja? Perasaanku tidak enak. Tenang saja, istriku, semua pasti akan baik-baik saja. Malam harinya, keluarga Layon Sari datang ke kerajaan Kalianget. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Apakah kalian berasal dari keluarga Jero Bendesa? Benar, kami adalah keluarga Jero Bendesa. Baik, kalau begitu mari saya antar. Silakan duduk. Terima kasih, Baginda Raja. Maaf, Baginda Raja, jika kami boleh tahu ada maksud apakah kami dipanggil kemari? Begini, anak saya, Jayaprana, terpikat oleh keramahan dan kecantikan anak Bapak. Saya sebagai ayahandanya ingin sekali menikahkan putra saya dengan putri Bapak. Iya, untuk persoalan itu saya serahkan kepada putri saya. Baiklah, saya pun menaruh hati kepada putra Baginda. Ia adalah sosok lelaki yang ramah dan tidak sombong. Jayaprana, anak ibu adalah wanita yang kurang mengerti dengan aturan di istana. Pesan ibu, jaga dia baik-baik dan janganlah pernah berhenti untuk mengajarinya jika ia berbuat salah. Baik, Ibunda. Baiklah, jangan bersedih, anakku. Jaga dirimu baik-baik di sini. Jangan lupa untuk selalu mengabdi kepada sang raja. Kalau begitu, esok hari akan kulaksanakan pernikahan kalian. Untuk kelancarannya, silakan kalian menginap dan beristirahat di sini. Bengawan. Ada apa, Baginda Raja memanggil saya? Antarkan keluarga ini ke kamar peristirahatan mereka. Baik, Baginda Raja. Dan kau, Jayaprana, silahkan kau menuju ke kamarmu untuk beristirahat, agar besok pernikahanmu berjalan dengan lancar. Baik, Ayahanda. Keesokan harinya, tibalah hari upacara pernikahan Jayaprana. Kedua mempelai itu lantas duduk di hadapan raja dan guru untuk melaksanakan pernikahan mereka. Raja memberi selamat kepada putra dan menantunya. Raja terpesona dengan kecantikan Layon Sari hingga tak mampu berkata-kata. Baginda, dia kan putra Baginda. Kenapa Baginda tega membunuh putra Baginda sendiri? Jangan banyak bicara, Kebo Patih. Laksanakan saja perintahku. Baiklah, Baginda Raja. Patih, perintahkan Jayaprana untuk memimpin pasukan ke perbatasan Teluk Terima untuk menyelidiki kekacauan di sana. Dan berikan surat ini kepada Jayaprana, karena dia takkan menolak jika aku yang memerintahkan. Baiklah, Baginda Raja. Hamba akan melakukan apa yang Baginda perintahkan. Pergilah Patih Sawunggaling ke rumah Jayaprana, lalu ia memberikan surat kepada Jayaprana. Istriku, aku dipanggil oleh Ayahanda untuk menghadapnya, untuk memimpin rombongan Teluk Terima. Tetapi, suamiku. Tenang saja, istriku. Aku akan baik-baik saja. Jagalah dirimu. Baiklah, aku harap kau pulang dengan selamat. Pergilah Jayaprana kepada perbatasan Teluk Terima. Di tengah perjalanan, Patih memberitahu maksud dan tujuannya. Jayaprana memberikan keris kepada Sawunggaling. Setelah menerima keris itu, dengan mudah Patih Sawunggaling membunuh Jayaprana dengan berat hati. Darah menyebar namun tidak tercium bau amis. Icenin kopokan tangan sane meriah majeng ring penampilan saking Rolas Pub. Acara sane mangkin jagi kalanturang antuk pamilet wimbakara karaoke saking nomor undi 9, inggih durusang. Cek. Cek, satu. BPD ini dah menyesuaikan. Cek. Sing ada ané kal ngidang nandingin, beli-beliné tekén ragan naki. Yapin kadang ngaé sakit ati, yapin kadang adi salah dampi. Beli tetep cinta adi. Dasar atin beliné suba jangah ati. Déwa buin beli gelain ati. Yapin kadang ngejek-ngejek, yapin liu ada né lebihan. Beli tetep cinta adi. Ngalih kenyem manis cara adi, ngalih perhatian cara adi, ngalih ané nakal cara adi. Ijenin kepukan tangan sané meriah majeng ring pamilet nomor undi 9. Sané mangkin, jagi kalanturang antuk pamilet saking nomor undi 10. Inggih, durusang. 11. Inggih, jurusan. Sané mangkin, jagi kalanturang antuk pamilet saking nomor undi 13. Inggih, durusang. Om Swastiastu. Kecewa, kecewa, oh, teka hati ibu bermain gila. Merana, merana, oh, solah ilu gaé kena pikal-pikal. Mengerjang tanah sarat dia mengenal. Kesampian kesel, gelis-gelis tuah ngelah. Ilo, pinaka bunga tanah beli. Ngulgul hati sebilang wai. Nanging dadi ati ilo nyairin beli. Manis jantung malu, masih dosa bagi hati. Sakit, aku geis, iyo, iye. Lo mengado atesan beli. Seperti jadi kata beli, gaston berbeda di tatu di hati. Berkata Ida dané sareng sami, sané mangkin ngiring sareng-sareng piarsayang penampilan projek ping lima saking kelas 12 enam, sesolahan drama tari sané mamurda Moné Naé Feto. Inggih durus piarsayang. Pementasan pertunjukan Moné Naé Feto, Kesetiaan Hati Sang Putri, oleh kelas 12 enam. Dalam kerajaan yang gemerlap di bawah cahaya bulan, terdapat seorang raja yang memerintah dengan bijak. Memiliki dua anak, laki-laki dan perempuan, yang bernama Manik dan Dewi Dewa. Dewi Dewa, sang putri jelita, disayangi tak hanya oleh sang raja, permaisuri, tapi juga oleh kakaknya Manik serta seluruh anggota kerajaan. Mereka semua merindukan keberkahan yang akan dibawakan oleh Bete Dewa, sang putri tercinta. Namun, ketika bayang-bayang kegelapan mulai mengintai, sang raja mengambil langkah berani. Dia memerintahkan Manik, putra sulungnya, untuk membangun sebuah rumah kecil di atas pohon beringin yang megah. Dinda, lihatlah anak perempuan kita sudah dewasa. Kanda khawatir, bagaimana jika nantinya anak kita terancam bahaya di luar sana? Benar juga. Terlebihnya lagi, anak kita ini perempuan. Pasti dia tidak bisa menjaga dirinya sendiri jika ada sesuatu yang membahayakan dia. Bagaimana kalau kita buatkan dia tempat tinggal yang aman, supaya dia bisa berlindung? Rumah pohon atau apa ya? Rumah pohon? Yang benar saja. Kanda mau anak kita terjatuh dari atas pohon? Tidak seperti itu, Adinda. Justru rumah pohon itu bisa melindungi putri kita. Toh, dia juga pasti suka kan dengan rumah pohon? Baiklah, Kanda. Jika ini untuk keselamatan putriku, aku setuju. Ayahanda, Ibunda, ada apa ini? Kenapa ribut-ribut? Tidak ada, anakku. Kami hanya membicarakan adikmu. Anakku, ayah ingin bertanya kepadamu. Apakah kau suka dengan rumah pohon? Hah? Ayahanda membuatkan kami rumah pohon? Rumah pohon untuk kami berdua? Saya tidak mau. Biar dia saja yang tinggal di sana. Kami buatkan rumah pohon untuk putri saja. Kau laki-laki, kau pasti bisa jaga diri. Kami khawatir jika nanti putri terancam bahaya. Tapi, bagaimana jika nanti aku kesepian? Tenang saja, aku akan mengunjungimu nanti. Nah, putraku, kaulah yang bertugas nanti membuatkan adikmu rumah pohon di pohon beringin sana. Buatlah rumah pohon yang indah dan megah untuk adikmu, putraku. Baiklah, aku akan membuatkannya rumah pohon yang besar. Nah, begitu baru kakak yang baik. Tapi Ayah, aku butuh orang-orang yang bisa membantuku membuat rumah pohon tersebut. Tentu, kau bisa menyuruh rakyat untuk membantumu membuatnya. Baiklah, Ayah. Kalau begitu, mari kita kembali. Biarkan pangeran melakukan tugasnya. Para pekerja memulai pekerjaannya untuk membuat rumah pohon yang didampingi oleh Pangeran Mangku. Kalau saya punya ni rumah pohon, saya mau ajak papa, mama, dan saudara saya tinggal di sini. Kau punya uang banyak kah? Kita ini cuma bekerja, jangan banyak berharap. Kalian ini mau mengobrol saja kah? Cepat buat kerja, nanti pangeran dengar kalian bisa dimarah. Hei, ada apa ini? Kenapa ribut-ribut? Kalian kerja yang benar, supaya cepat selesai. Mengerti? Siap, Pangeran. Buatkan 21 anak tangga untuk menaiki rumah pohon ini, wahai rakyatku. Tujuh besar, tujuh sedang, dan tujuh kecil. Mengapa harus seperti itu, Pangeran? Sudahlah, ikuti saja perintahku. Mereka pun melanjutkan pekerjaan hingga rumah pohon pun selesai. Aduh, panas sekali. Badanku sudah lemas. Kalau begitu, ayo kita makan bersama. Saya membawa daging sebabi. Ayo. Manik Bot dan para pekerja pun kembali ke kerajaan. Setelah mendengar kabar dari Manik Bot bahwa rumah pohon telah selesai, sang raja pun menyuruh Putri BT2 tinggal di sana. Ayahanda, rumah pohon selesai kubuat. Rumahnya besar dan tinggi di atas pohon. Kau sudah membuat seperti yang Ayah katakan, bukan? Sudah, Yah. Tapi apakah tidak terlalu bahaya bagi sang putri? Bagaimana jika ia nanti turun tanpa sengaja? Tidak mungkin dia akan melanggar perkataanku, wahai putraku. Kita akan mengajaknya keluar dari rumah pohon itu saat sudah waktunya. Jadi, kau tenang saja. Baiklah, Yah. Putri BT2 dan sang permaisuri pun datang. Bagaimana, putraku? Apakah sudah selesai membuat rumah pohonnya? Sudah, Ibu. Apakah tidak apa-apa aku sendiri di sana? Aku sedikit takut, Ayah. Tak apa, putriku. Ini semua demi kebaikanmu. Sekarang, mari kita lihat rumah pohon itu. Mereka semua pun mengunjungi rumah pohon yang telah dibuat oleh Manik Bot dan para pekerja. sana, mereka takjub melihat hasil rumah pohon yang telah dibuat. Indah sekali. Rumahnya menjulang tinggi. Ibu yakin kau pasti suka, putriku? Iya, aku suka, Ibu. Tapi nantinya aku pasti akan merindukan ibunda, ayahanda, kakak, dan tentu saja semua orang di istana. Saat tiba masanya nanti, kau akan kami ajak kembali ke istana, putriku. Kau tak usah merindukanku, adikku. Aku akan mengunjungimu nanti. Masuklah dan tinggallah dengan baik di sini. Terima kasih, aku akan baik-baik saja di sini. Putriku, ingatlah pesanku. Jangan pernah turun dari rumah pohon ini, apa pun alasannya, kecuali saat kami yang mengajakmu turun. Dan jika ada orang asing yang datang, jangan pernah kau bukakan pintu. Memangnya kenapa, Ayah? Kita tidak tahu hal berbahaya apa yang menimpamu jika kau turun sendirian nanti. Ingatlah pesan Ayah. Baiklah, Ayah. Dengan rasa sedih, Putri menaiki rumah pohon tersebut dengan hati-hati. Ia melambai ke arah keluarganya. Raja dan yang lainnya pulang meninggalkan Putri sendirian. Dengan rasa sedih karena kesepian, setiap malam sang putri selalu menyenandungkan lagu-lagu sendu dengan suara yang merdu. Dari kejauhan, tampak seorang pangeran dari kerajaan Loro tengah kebingungan karena mendengar suara merdu dari hutan. Siapakah yang mempunyai suara merdu itu? Sungguh, aku penasaran. Siapakah dia? Aku harus mencari tahu. Dengan kekuatannya, dia terbang ke sana dan hendak mencari tahu siapa yang memiliki suara merdu tersebut. Dari kejauhan, pangeran melihat ada sebuah rumah pohon yang terbangun indah di atas pohon beringin. Ia yakin suara merdu itu berasal dari sana. Mengapa ada rumah pohon di sini? Dan apakah suara merdu itu datang dari sana? Sesampainya di rumah pohon, Pangeran Patih Loro melihat dari celah yang terbuka bahwasanya yang memiliki suara indah dan merdu adalah seorang perempuan cantik yang tengah termenung di dalam sana. Permisi, bolehkah saya masuk? Siapakah kau? Maafkan aku, aku Pangeran Manggih Loro dari Kerajaan Loro. Maaf mengganggumu. Aku datang ke sini karena mendengar suara indahmu. Aku Putri Botedo dari Kerajaan Meflor. Mengapa kau di sini sendirian? Ayahku hendak menjagaku dari bahaya di luar sana. Jadi, aku dipingit di sini sampai ada masanya aku akan diajak kembali pulang ke istana. Apa kau tak kesepian, Putri? Aku sangat kesepian di sini. Karena itu, aku selalu bernyanyi untuk menghilangkan rasa sepi. Aku akan menghilangkan rasa sepimu, Putri. Kau cantik sekali. Suaramu sungguh indah. Aku akan menemanimu, menjadi temanmu. Ayahku pasti tak mengizinkannya. Dia akan marah jika tahu ada orang lain denganku. Tapi, apakah raja pernah datang? Aku akan pergi jika saja ayahmu datang, Putri. Dari pandangan pertama, mereka mulai jatuh cinta. Tanpa sadar, mereka melakukan hubungan terlarang yang mereka tahu seharusnya tidak boleh terjadi. Terlena dengan suasana romantis, mereka lupa akan segalanya. agar cepat sembuh. Pangeran pun pamit hendak pergi ke kerajaannya. Dari kejauhan, tampak Manik Bot hendak mengunjungi adiknya di rumah pohon. Karena kedatangan tiba-tiba Manik Bot, Sang Putri terkejut karena ia ingat masih ada kain sang pangeran di sana. Adikku, aku datang. Hei, kau kenapa? Apa yang kau sembunyikan di belakang? Tidak, Kakak. Tidak ada. Kain? Kain siapa lagi, Putri? Ini tidak seperti punyamu. Tapi ini seperti punya laki-laki. Jawab, adikku. Punya siapa ini? Iya, iya, Kakak. Ini memang bukan punyaku. Tetapi ini punya Pangeran Maniloro. Dia tiba-tiba datang ke sini. Aku jatuh cinta padanya. Aku menyesal, Kakak. Aku sudah melanggar janjiku. Maafkan aku. Mengetahui hal tersebut, Manik Bot marah dan meminta penjelasan dari Sang Putri. Sang Putri mengaku dengan sangat menyesal bahwa ia telah diam-diam berhubungan dengan Pangeran Maniloro. Mendengar hal itu, Manik Bot marah dan merasa kecewa mendalam karena adiknya melakukan hal yang terlarang. Dia pun memarahi Putri karena telah mempermalukan kerajaan. Kau sudah mencoreng citra dari kerajaan kita. Aku kecewa punya adik sepertimu. Ayah dan ibu pasti akan kecewa atas perbuatanmu. Turun kau, turun. Aku tidak mau, Kak. Saya bilang turun kau. Aduh, Kak, sakit. Tolong saya, Kakak. Saat menginjakkan kakinya di anak tangga terakhir, ia mendapat kutukan dari kakaknya. Ia pun terpeleset dan jatuh ke tanah. Putri Bente Dauh pun sekarat. Maafkan aku, adikku. Ini semua karena kelancanganmu, melanggar janjimu pada Ayahanda. Dengan perasaan buruk, Pangeran Maniloro merasa Putri sedang dalam bahaya. Ia pun terbang ke rumah pohon dan mendapati Putri tergeletak sekarat di tanah. Maniloro marah dengan rasa kecewa memenuhi dadanya. Ada apa ini? Putri, Putri, Putri. Tanpa pikir panjang, ia membawa Putri terbang di istananya tanpa memedulikan Manik Bot yang berdiri kebingungan. Apakah dia anaknya? Aku harus segera kembali ke istana dan memberitahu Ayahanda. Setibanya di istana kerajaan Loro, dengan kekuatannya Maniloro menyelamatkan nyawa sang putri. Putri, bangunlah, Putri. Putri, kau bangun. Pangeran, aku rasa ini semua salahku. Tidak, ini salahku karena sudah memasuki rumah pohonmu. Kita harus minta maaf kepada orang tua kita. Baiklah, ayo. Putri Bente Dauh dan Maniloro pun sepakat untuk meminta maaf dan meminta restu atas cinta mereka berdua kepada orang tua mereka. Maniloro dan Bente Dauh pun menemui sang raja dan permaisuri kerajaan Loro. Mereka meminta maaf dan meminta restu. Anakku, kau dari mana saja? Dan siapalah perempuan yang kau bawa ini? Kenapa kamu membawa seorang perempuan ke kerajaan kita? Maafkan saya, Ayahanda. Maafkan hamba, Raja. Apa yang terjadi? Bangunlah kalian berdua. Jelaskan apa yang telah terjadi. Pangeran dan Tuan Putri Bente Dauh menjelaskan apa yang telah terjadi. Mereka menyesal atas semua perbuatan mereka. Raja dan ratu pun memaafkan keduanya, walaupun awalnya mereka merasa kecewa dan marah. Tapi pada akhirnya, mereka merestui. Maafkan kalian anak-anakku, tapi dengan kesalahan sebesar ini, apakah Raja Wefulan akan memaafkanmu, anakku? Karena kau, Putri, melanggar janji. Saya juga bersalah, Raja. Bukan hanya pangeran, kami berdua salah. Tak apa, Putri. Kalian aku restui untuk menikah, untuk mempertanggungjawabkan apa yang telah kalian perbuat. Benar. Sekarang, kalian pergilah ke kerajaan Wefulan dan meminta maaf serta meminta restu. Doaku selalu menyertai kalian. Terima kasih, Ayah Anda, Ibunda. Aku akan pergi ke sana sekarang juga. Pergilah, jaga Putri dengan baik. Baik, Ayah Anda. Setelah itu, Putri Bete Dolu dan Pangeran Maniloro pun pergi ke kerajaan Wefulan. Di pasar, suasana ramai riuh. Ada beberapa wanita di sana yang sudah mendengar bahwa putri dan pangeran tersebut berhubungan tanpa meminta restu orang tuanya. Mereka bergosip tentang pangeran dan putri. Tapi, ada dua orang pria yang menengahi dan mengatakan tidak baik bergosip tentang orang kerajaan. Ayo sini, Kakak, sané punya sayur segar-segar, baru saya petik dari kebun tadi. Eh, Kakak, hari ini mau masak apa toh? Saya mau masak sayur. Kakak, ikan, Kakak, ikan segar, Kakak, baru saya ambil dari pantai, Kakak. Eh, iya, ini ikannya masih segar-segar, eh. Saya mau beli ikan pindangnya 1 kilo. Tolong dibungkus karena ini saya ambil ke sini. Oke, Kakak, saya bungkuskan, eh. Eh, Kakak, Adik, kalian di sini sedang beli apa toh? Mau beli sayur lah, Kakak. Ini kan di tempat jualan sayur. Masa saya mau beli daging? Eh, sudah, sudah. Eh, kodong sudah dengar cerita belum? Cerita apa toh? Oh, pasti cerita Putri dan Pangeran pacaran rahasia, eh? Iya, benar, Adik. Katanya mereka pacaran tidak minta restu orang tua, eh. Waduh, bahaya sekali itu, Kakak. Nanti kalau raja dan ratu tahu, mereka bisa marah, toh. Mereka bergosip dan tanpa sadar ada dua orang pria yang mendengar percakapan mereka. Eh, kakak-kakak cantik yang suka bergosip begitu, tidak baik menggosipkan orang lain. Iya, benar itu, Kakak. Apalagi tentang keluarga kerajaan. Bisa-bisa nanti kalian kena masalah. Tapi memang benar, dong badua pacaran rahasia, toh? Walaupun begitu, kita tidak boleh menggalang gosip yang belum tentu benar. Betul, kita harus menjaga nama baik orang lain. Ketiga wanita penggosip itu pun tersadar dan merasa bersalah. Maaf, Pak Juli, Pak Putra, kami tidak akan bergosip lagi. Iya, Kakak, kami sungguh-sungguh berjanji. Iya, kami minta maaf. Baguslah kalau kakak-kakak sadar. Baiklah, kita akan melanjutkan perjalanan kita. Sudah, sudah, Kakak. Dorangnya jadi beli ke tidak? Jadi, jadi, Kakak. Saya mau beli sayur ini, eh. Saya pun jadi, Kakak. Saya mau borong semua sayur ini. Ya sudah, kalau begitu saya juga mau ambil pesanan ikan di tempat Pak Jaya di sana. Ya sudah, kalau begitu saya pergi duluan, ah. Iya, Kakak, nanti saya juga mau ke sana, mau beli ikan belut. Iyo, hati-hati nanti pulangnya, eh. Raja dan permaisuri ditemani para pengawal pun hadir. Sesampainya mereka di kerajaan Befulan, disambut hangat oleh permaisuri. Tapi sang raja masih merasa kecewa. Anakku, kau dari mana saja? Apa yang sebenarnya terjadi? Siapa dia? Pangeran menjelaskan kepada raja dan ratu bahwa mereka ingin meminta maaf akan semua yang telah mereka perbuat. Raja, saya menyesal akan apa yang telah saya perbuat. Saya mohon maaf karena telah menjatuhkan citra baik kerajaan. Ayah, Ibu, benar kata Pangeran Manilo. Kami minta maaf. Saya memaafkan kalian karena sudah mengakui kesalahan yang kalian buat sendiri. Tetapi, Ibu ingin bertanya kepada kalian, apakah kalian benar-benar saling cinta? Pangeran dan putri kaget dan tersipu malu. Putri bingung ingin berkata apa, tetapi pangeran dengan lantang berkata, "Kami saling mencintai. Saya ingin menikahi putri." Hah? Apa kau sudah gila? Kau sudah bercinta dengan anakku tanpa sepengetahuanku. Ayah, aku juga mencintainya. Apakah kalian yakin saling mencintai satu sama lain? Dengan hati yang tulus, kami saling mencintai, Ratu. Saya mohon kepada Raja dan Ratu agar merestui hubungan kami. Walaupun rasa amarah dan kecewa yang besar, sang raja melihat ketulusan di mata sang pangeran untuk menikahi sang putri dan mempertanggungjawabkan apa yang sudah terjadi. Melihat ketulusan di mata kalian, aku merestui hubungan pernikahan kalian. Namun, apabila nanti terjadi sesuatu pada putriku, tak segan-segan aku akan membunuhmu, Pangeran. Camkan itu. Terima kasih. Terima kasih banyak, Yang Mulia. Terima kasih. Setelah mendapat restu dari kedua orang tua mereka, pernikahan dilangsungkan. Semua rakyat diundang untuk melihat pernikahan putri dan pangeran. Semuanya berbahagia. Sampai pada puncak acara, tuan adat dan ajudannya datang untuk menikahkan putri dan pangeran. Tuan, Tuan, ke sini, Tuan. Kenapa Tuan malah ke sana? Ah, maklum, sudah tuanya aku. Untung saja kau ini tuanku. Kalau tidak, sudah aku lempar kau ke liang lahat dan kukubur kau hidup-hidup. Apa kau bilang? Tak kuberi gaji, baru tahu rasa kau. Ah, kau sudah datang. Silakan kemari. Nikahkanlah adikku dengan pangeran. Semua orang di kerajaan berkumpul untuk menyaksikan pernikahan sang putri. Tanpa berlama-lama lagi, aku akan nikahkan kalian. Semua orang pun bersorak gembira. Ngicénin keplukan telan sané maya majeng ring penampilan Raras Nom. Ibu mohon untuk seluruh anak-anak, ya, yang seluruh anak-anak yang masih berada di areal sekolah, seluruhnya merapat ke wantilan. Ya, seluruhnya merapat ke wantilan karena masih ada pagelaran lagi satu. Jadi tidak ada anak-anak yang berada di luar areal sekolah. Bapak Pak Satpam mohon diarahkan anak-anaknya kalau keluar sekolah belum waktunya, silakan dicatat saja dulu. Oke, Bapak Ibu Wali mohon arahkan anak-anaknya untuk datang ke wantilan. Ya, untuk menonton pagelaran yang terakhir. Sekali lagi, seluruh anak-anak, Ibu mohonkan untuk merapat ke wantilan semuanya. Ya. Seluruh anak-anak silakan merapat ke wantilan untuk menonton pagelaran lagi yang terakhir. Ya, jadi tidak ada anak-anak yang berada di luar areal sekolah karena ini masih jam sekolah. Ya, Ibu tidak perbolehkan anak-anak berada di luar. Bapak Ibu, Bapak Pak Satpam, PKS, arahkan semuanya anak-anak menuju wantilan. Ya. Untuk PKS dan Pak Satpam, pembina PKS yang kebetulan berada di luar wantilan, mohon arahkan anak-anak. bakti krama désa, apa nyidang nyekang pantalan tamak. Kénkén krama désa, ojan setuju? Ajan, apa sing ja bapa iraga dogén bakat kena ulu-uluga. Jani pang kénkén ja carané pang nyidang ngayanin panbalang tamak. Nah, yén ba ajak onyang krama désa pada setuju, sawiréh iraga jagi wénten prabuat menain Balé Agung, nah pas ditu iraga lakar matedunan tetuun ka alasé ngalih kayu anggon menain Balé Agung. Nggih, dados nika, mangda bénjang panbalang tamak prasida teka iriki. Nah, jero pangarah, arahin panbalang tamak, apang rahina sané bénjang, mara tuun siap, ditu raga lakar tuun ka alasé ngalih kayu, ka anggo menain Balé Agungé. Nggih, mangkin tiang ngalih panbalang tamak. Nggih, rapat sampun usan, ngiring budal. Suasana berganti ke rumah Pan Balang Tamak. Diberitahukanlah kepada seluruh warga desa agar melakukan kerja bakti pada keesokan harinya, termasuk Pan Balang Tamak. Aduh Luh, adi kéné seduk basang beliné. Apa jani ada di paon, Luh? Ih, tawang lah, Bli. Tiang pacang sempat masak. Dogén tiangé paribot, Bli. Nih, nah, nah, Luh. Wiguna datang membawa pesan dari Jero Bendésa. Om Swastiastu. Nggih, Om Swastiastu. Tiang utusan saking Jero Bendésa mangda ngrereh bapa malih bénjang. Dituun siapé suba ka alasé ngalih kayu nggih. Dituun siapé nggih, Jero? Nggih, wantah punika tiang pamit dulu nggih. Nah, Bli, jani tiang ka paon nganggo masak. Keesokan harinya, pagi-pagi sekali ketika ayam sudah berkokok dan turun dari tempat tidurnya, seluruh warga desa berkumpul terlebih dahulu di balai banjar, dan setelah itu langsung pergi ke hutan mencari kayu untuk memperbaiki Balai Agung. Nah, krama désa, sawiréh mangkin iraga suba pada kumpul iriki ring balai banjar, lan siapé sampun makruyuk, ngiring sareng sami mangkin tuun ka alasé ngalih kayu. Namun, Pan Balang Tamak masih diam di rumahnya menunggu ayamnya turun dari tempat tidurnya. Pan Balang Tamak hanya memiliki seekor ayam yang sedang mengerami telurnya. Ayamnya itu baru turun dari mengeram setelah hari agak siang. Di rumah Pan Balang Tamak, Ni Tanu keluar dari kamarnya dan berkata, "Mih Ratu, kebusé téh. Mih Bli, adi kena tuun ka alasé, adi percuma ngoyong Bli." Kénkén Luh, kénkén? Adi kena tuun ka alasé, suba kekini tengainé. Siap beliné, ondén tuun di bemberan, Luh. Aduh, beliné, tuun, tuun malu ka alasé, suba kekini tengainé. Pan Balang Tamak langsung pergi dari rumahnya dan langsung berjalan menuju ke hutan. Sesampainya di tengah hutan, Pan Balang Tamak melihat semua warga sudah kembali dari hutan dan semua membawa kayu. Mih, suba kekéné tengain guminé, mara teka. Saat warga kembali dari hutan, Pan Balang Tamak pun ikut pulang. Ia berpura-pura ikut kerja bakti meski sebenarnya sudah terlambat. Keesokan harinya, para pimpinan ka banjar malu tedun. Ampura jero, tiang telat. Eh, jero pangarah, alih jani Pan Balang Tamak. Pan Balang Tamak dipanggil oleh jero pengarah dan menjelaskan keterlambatannya kepada warga. Datanglah Pan Balang Tamak. Eh, cai Pan Balang Tamak, jani cai gantiné kena denda, ulian cai sing ningehang arah-arahan jero pangarahé. Mangkin, mangkin jero bendésa, ampunang jero bendésa ngraos sané galak-galak. Tiang kena pangarahan uli jero bendésa. Mani yén suba siapé tuun uli bebongané, mara tiang orahang tuun ka alasé. Men, udi bisa tengai mara tuun ka alasé? Tiang tuah ngelah siap abesik. Ento siap tiang énak ngumega, yén suba tengai mara ia tuun uli bebongané. Sing ba nyidang ngalahang Pan Balang Tamak. Kéto solahné, gelis sajan, ambil luén alasané. Kéweh suba ngakalin Pan Balang Tamak. Ngiring jero, budal mangkin. Namun, Pan Balang Tamak berhasil lolos dari denda karena alasannya dianggap masuk akal oleh warga. Pada hari berikutnya, warga desa kembali lagi melakukan rapat. Pimpinan desa mengetahui bahwa Pan Balang Tamak tidak mempunyai anjing besar, karena ia hanya memiliki seekor anjing kecil dan sangat kurus. Untuk itu, dibuatkanlah jebakan agar ia bisa didenda. Keesokan harinya, warga desa diberitahu agar semua warga desa pergi ke hutan untuk berburu dengan membawa seekor anjing yang galak serta senjata untuk berburu. Datanglah jero pengarah ke rumah Pan Balang Tamak untuk memberikan informasi tersebut. Om Swastiastu, tiang lakar mapangarah buin mani, désané tuun lakar maboros ka alasé. Pan Balang Tamak apang nyadia ngaba kuluk lan barang-barang majalan ka alasé. Oh, nggih, buin mani beli nggih. Mangkin tiang pamit dumun. Ingetang to, Bli, da buin tengai mara tuun ka alasé. Nah, Luh. Setelah semua warga desa sampai di tengah hutan, warga desa sibuk berburu. Ketika itu, Pan Balang Tamak menjumpai pohon ketket atau sejenis perdu yang berduri dan sangat lebat daunnya. Pan Balang Tamak melemparkan anak anjingnya ke tengah perdu atau pohon ketket itu. Wéh, wéh, krama désa, mai tolih tinggalin kuluk tiangé, maan bojog gedé pisan. Dija koné orahang ada bojog gedé, apa sing ada? Ada pragat ulu-uluka tekén Pan Balang Tamak ento. Mai, mai ka alasé, Bim, da tur muanga. Sesampainya Pan Balang Tamak di rumah, dan ia membawa pulang satu buah kelapa yang akan digunakan Pan Balang Tamak untuk menyuruh istrinya membuat jaja iwel atau dodol dengan bahan yang sudah dibawakan oleh Pan Balang Tamak tersebut. Pan Balang Tamak langsung mencari istrinya ke dapur. Luh, Luh. Éngkén, Bli, éngkén? Luh, kasayat kesik Beli, Luh. Kanggo jani, Bli, adi ngaba nyuh abumbul? Né ada nyuh abumbul, gaénang sep Beli dodol jani nah. Kal anggo gena, Bli, adi Beli jani ngorahin tiang gaénang dodol. Nah, gaénang doét mani baanga upah. Ih, ada-ada duit Beli né. Nah, nah, Bli, dodolé mapragat, kal anggo gena punika. Saat dodol selesai, Pan Balang Tamak langsung membawa jaja iwel atau dodol itu ke balai banjar dan berhasil menipu warga dengan mengatakan dodol itu adalah kotoran anjing. Dan pada saat itu juga, krama desa melakukan pembersihan. Mih, adi jadma jelék dini. Adi pegel ada taén kuluk dini. Inggih krama désa sareng sami, sapasira sané purun ngajengin taén cicing niki lakar upahin tiang niki 5.000. Mendengar perkataan itu, tentu saja warga desa diam dan tidak ada yang berani menyahut untuk makan jajan yang dikiranya kotoran anjing itu. Pada saat itu, pimpinan desa berkata, Nah, amun cai né bani ngamah tain cicing ento, lakar baang tiang cai pés 100.000. Pan Balang Tamak langsung memakan kotoran anjing itu dan kepala desa pun terheran-heran sehingga kepala desa harus memenuhi janjinya, yaitu memberikan Pan Balang Tamak uang 100.000. Jani maan tiang pis 100.000, ada kala anggo mayah utang jak kurerané. Né, né, juang suba. Kéweh suba jani ngakalin Pan Balang Tamak, lan jani alihang cetik di Ida Agung. Karena sudah kehabisan akal, maka kepala desa dan warga desa melaporkan kepada raja bahwa Pan Balang Tamak adalah warga desa yang sangat licik. Aris Suardiani Viana pun datang ke rumah raja tersebut. Kéngkén, kéngkén, adi jeg tumbén tangkil? Puniki tetujon tiangé ngrauhin driki, pacang ngrusuh cetik nganggén tiang ngecalang Pan Balang Tamak. Cenik gaén ento, awak ngelah cetik ané paling maramen ané anggon ngecalang Pan Balang Tamak. Cai Agus, makan tiang cetik sakilo ditu. Inggih, Ida. Niki Ida Agung cetik sané tagih Ida Agung iwau. Né ba kesaktiané, lakar anggo awak ngamatiang Pan Balang Tamak, jani lakar mantrain tiang malu. Di rumah Pan Balang Tamak, istrinya melihat suaminya datang dengan wajah sedih, pucat, dan seperti orang tidak mempunyai gairah hidup. Istri Pan Balang Tamak pun bertanya, "Ini adi kéto subané, Bli, cara sing ngelah gairah hidup?" Éngkén yén nasib Bliné jani, Luh? Adi kéto Bli ngomong, Bli? Jani Beli mabesen tekén Iluh, Beli ngelah sengkayan, emas, perak, sertifikat. Nah, jani Beli mabesen tekén Iluh, bangkén Beliné jang di balé bedauh, sengkayan Beliné celepang ka petiné, jang di balé bedangin. Nah, men kéto pabesen Beliné kal tuutin, men dadi ban tiang ngigih, da buin Beli ngomong kéto. Mih Luh, adi bedak kéné Beli, pasayat ajak jemaang Beli yéh. Mih, mih, antos malu, Beli. Luh, Luh, énggalin Luh. Né Beli, dahat malu yéh, pada ngadingin. Pan Balang Tamak akhirnya meninggal karena meminum cetik yang diberikan oleh istrinya yang ternyata air itu merupakan cetik dari Ida Agung. Setelah itu, ada warga desa yang melihat Pan Balang Tamak duduk tertidur di atas teras rumahnya. Adi nu idup Pan Balang Tamak nah? Berarti sing mempan cetik Ida. Lah jani orahang tekén Ida Agung. Frankie dan Juana pergi mencari Ida Agung. Niki Ida Agung, paican Ida Agung wénten maguna, sawiréh Pan Balang Tamak durung mati nika. Inggih Ida Agung, sami patut nika. Bah, adi bisa kéto? Méh, méh, mai aba, tukad coba tiang ninggalin. Ida Agung pun meninggal karena memakan ramuan yang ia buat untuk Pan Balang Tamak tersebut. Di rumah Pan Balang Tamak, Ni Tanu kebingungan karena suaminya tidak ada di rumah. Ni Tanu pun keluar dari dapur dan mencari suaminya. Ternyata setelah Ni Tanu mencari-cari, suaminya berada di teras rumah. Mih, dija kurenan tiangé nah? Tumbén jani sing ada di jumah. Bli, Bli, dija kurenan tiang ngalih téh? Kal mulih suba tiang malu. Ternyata setelah Ni Tanu mencari-cari suaminya, ia menemukan suaminya di teras rumah dengan keadaan suaminya yang sudah meninggal karena meminum cetik itu. Ni Tanu pun menangis melihat suaminya yang sudah meninggal. Mih, Bli, adi nang kéné Bli mati, Bli? Keesokan harinya, ada lima orang yang ingin mencuri harta Pan Balang Tamak. Diambilkan sebuah peti yang dikira berisi harta Pan Balang Tamak, tetapi ternyata hanya jasad Pan Balang Tamak. Dija lakar kabuka petiné ené? Mai, mai, aba ka tengah alasé. Peti yang dikira berisi barang-barang berharga kekayaan Pan Balang Tamak lalu diambil dan digotong dibawa keluar rumah. Sesampainya di suatu tempat, maka peti itu dibuka, dan ternyata isinya adalah mayat Pan Balang Tamak. Setelah diketahui isi peti itu adalah mayat, maka rombongan pencuri itu pergi meninggalkannya. Lampu padam. Akhir cerita menunjukkan bagaimana keserakahan membawa petaka, sementara kelicikan Pan Balang Tamak dikenang sebagai simbol kecerdikan yang penuh tipu daya. Icanin keplokan tangan sané meriah majeng ring penampilan saking Raras Pitu. Atur uningayang titiang majeng ring para pamilet wimbakara ngwacén lontar, durung ngranjing ring kelas 11. Malih pisan, atur uningayang titiang majeng ring para pamilet wimbakara ngwacén lontar, durung ngranjing ring kelas 11. Rayu, rayu. Ida dané sareng sami, wantah akadi punika pamargin acara ring rahina mangkin. Nanging sampun lali acara jagi kalanturang ring rahina bénjang antuk wimbakara debat bahasa Bali lan lanturan projek kelima saking kelas 12 miwah orasi saking pemilihan calon ketua angkatan saking kelas 11. Inggih, Ida dané sareng sami. Klungkung Semarapura, kirang langkung.